20 августа 1941 года немецкие войска захватили город Чудово. Перерезав железную дорогу Ленинград, Москва, началась бомбардировка и артобстрел города. Над городом на Неве нависла непосредственная угроза. 8 сентября 1941 года противник захватил Шлиссенбург, перерезал сухопутные коммуникации и блокировал весь город. Началась 900-дневная блокада Ленинграда. Тохсунньу сүүрбэһэттэ күнэ Ленинграды төгүрүгүттэн босхолообут күн. 872 күн балаҕан ыйын аҕыс күнүттэн 1941 сыл тохсунньу 27 күнүгэр 1944 сылга диэри фашистар Ленинграды төгүрүйбүттэрэ. Саха сирэ улуу дойду саамай хотугу олоҥхо дойдутун бар дьоно кыргыз толоонугар уонна тыылга кимтэн да хаалсыбакка бииргэ кыайыыны уһансыбыттара. Бу уоттаах сэриигэ араас омук дьонноро төрөөбүт ийэ буор сирдэрин көмүскүү барбыттара. Биһиги Киристээхпититтэн 129 эдэркээн уолаттар сэриигэ ыҥырыллыбыттара. Сэрии хонуутугар 76 киһи охтубута, 53 киһи сэрииттэн эргиллэн кэлбиттэрэ. Хорсун буойун саллаат Афанасий Гаврильевич Семенов туһунан бу күн ахтан дьоҥҥо-сэргэҕэ кини бойобуой хорсун сырыыларын кэпсиибит. Афанасий Гаврильевич 1942 сыллаах Калинскайга колхоз сорудаҕынан Туруктаа леспромхозка үлэлии сылдьан армияҕа ыҥырыллыбыта. 1943 сыллаахха Ленинград туһаайытыгар уоттаах сэриигэ ыытыллар Нарва аттыгар тиийэр Ленинград куораты блокадаттан босхолуу кыттыылааҕа буолар. Санныгар бааһырар. Кыһын Ленинградка госпитальга биир дойдулааҕын Петр Осипович Сидоровы көрсөр. Иккиэн бэйэ-бэйэлэрин нэһиилэ билэллэр. Улахан үөрүүттэн арааһы күлсүбүт буойуттар ытаһаллар. Командирдара икки саха буойунун нэдиэлэ кэриҥэ сынньалаҥҥа таһаарбыта. Хонооһой өстөөҕү кытта күөн көрсүһүүтүгэр Волга өрүстэн саҕалаабыта. Фроҥҥа ытааччыннан сылдьыбыта, элбэх сыраннан бойобуой табаарыстарынаан итилэртэн мүччү көппүттэрэ. Ньиэмэскэ ыар охсууну оҥорбуттара. Нарва куорат туһаайытынан уу-хаар үгэнигэр сис тыа ортотугар ый аҥарыттан ордук кэмҥэ бөҕөргөтүнүүгэ сыппыттара. Ас-үөл өстөөхтөр харгыстааннар кыайан кэлбэккэ сүрдээҕин эрэйдэммиттэрэ. Афанасий Гаврильевич Кыһыл Сулус орден кавалера, элбэх бойобуой мэтээллэр уордьаннар кини уоттаах сири хорсун буойун буоларын туоһулууллар. Ленинград блокадатын босхолоспута. Биһиги ветераннарбытынан киэн туттабыт. Хаһан да хатыламматын уоттаах сири ыар тыына.